Iyo ka pulang kampuang, sanak. Kok iyo itu bana nan kami nantian. Alah taragak bana kami bakumpua-kumpua jo sanak. Bacarito kian kamari, babagi pangalaman. Namun sanak, kami di kampuang sadang rusuah. Pagi tadi kami dapek kaba buruak. Alah ado nan maningga dek virus corona. Dek kami taraso barek malawan musuah nan indak nampak ko, sanak. Sanyampang tajadi di nagari awak. Saroman nan di Italia, Spanyol jo Iran tu, tantu anyuik sarantau kito, sanak. Kito bukan hanyo rusuah dek banyak parantau dari daerah pandemi nan pulang kampuang. Sanak batua kan alun pasti mereka kanai virus corona tu lai. Nan juo kito camehan, sanak pulang dalam kaadaan sehat. Tapi dek barami-rami di parjalanan jo di kampuang, mungkin sajo akhirnyo kanai juo. Sabana taibo ati kami kalau saroman itu kajadiannyo. Kok buliah mamintak, ndak usahlah sanak pulang dalam kaadaan saroman iko. Namun kok kareh juo hati sanak nak pulang, ndak tatagah dek kami doh. Iko kan juo kampuang sanak, bukan cuma kampuang kami. Namun supayo salamaik kito basamo, sasampai di kampuang tolonglah kuruang diri sanak 2 minggu sabalun pai ka lapau. Dalam 2 minggu akan jaleh, apo sanak kanai virus atau indak. Kami berharap sanak sehat-sehat sajo, karano kesehatan sanak manantuan kesehatan dunsanak-dunsanak kito nan lain. Jan lupo, sanak. Mari kito samo-samo badoa kapado Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kito sadonyo dilindungi dari wabah saroman ko.